הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת גיטין דף נ ב. אונז זעמיר דא אריינגעפארן אין נאך די פריערדיגע פרק, פרק השולח, תקנות וואס די הייליגע חכמים האבן געמאכט מפני תיקון העולם. און מיר זעהן דא נאך א תקנה וואס די הייליגע חכמים האבן געמאכט. זאגט די הייליגע משנה. יתומים שסמכו אצל בעל הבית. יתומים וואס האבן אויפגענומען א באלעבאס. זאגט רש י, נישט די טאטע האט געמאכט א אפוטרופוס, נישט בית דין האט געמאכט א אפוטרופוס, זיי אליינס האבן זיך צוגעטשעפעט צו איינעם, אדער שמינה להן אביהן אפוטרופוס, אדער די טאטע האט צוגעשטעלט א אפוטרופוס פאר ער איז אוועק פון די וועלט אז ער זאל זארגן אלע זאכן און געשעפטן, איז די הלכה חייב לעשר פירותיהן, דער אפוטרופוס. דארף מעשר'ן און געבן תרומות אויף די פרוכט. זעהן אין די גמרא איז א גרויסע חידוש, סתם אזוי א מענטש קען נישט מעשר'ן יענעמ'ס פרוכט, נאר אז יענער שיקט אים א שליח. מיר זעהן אין די גמרא. וואס טוט זיך אפוטרופוס שמינהו אבי היתומים, אז דער טאטע האט געשטעלט אפוטרופוס, און שפעטער ווען די יתומים וואקסן אויף, און מען וויל זיך געזעגענען זיי גייען שוין אליינס איבערנעמען די ביזנעס, ישבע. ער דארף שווערן, זאגט רש י שאין לו בידו כלום משלהם. דו האסט דאך געהאט דא א באנק אקאונט, דו האסט דאך דא געהאט עקסעס צו גרויסע געלטער. שווער אז דו גייסט אהיים און דו האסט גארנישט פאר דיר גענומען. וואס טוט זיך מינהו בית דין? אויב בית דין האט געשטעלט לא ישבע. און אבא שאול זאגט פונקט פארקערט. און מ'וועט זען אין די גמרא ביידע ביידע טעמים און אז מ'פסק'נט ווי אבא שאול. לאמיר קודם זיך שטעלן אויף די ערשטע הלכה פון. צו א אפוטרופוס קען מעשר'ן, פרעגט די גמרא ורמינהי, וואס זאגסטו דא אז א אפוטרופוס איז חייב לעשר? אונז האמיר געלערנט אין א ברייתא, ס'שטייט אין די תורה כן תרימו גם אתם תרומת השם, וואס די אתם? אתם ולא שותפים, אתם ולא אריסים, אתם ולא אפוטרופסין, אתם ולא התורם משאינו שלו, און וואס זאגט די משנה דא? וואס זאגט די משנה דא? אז מען קען יא, אז מען דארף יא. ענטפערט די גמרא אמר רב חסדא לא קשיא ס'איז נישט קיין קשיא כאן. אונזער משנה וואס שטייט אז די אפוטרופוס דארף מעשר'ן פרוים שמעון, דאס איז להאכיל, אז די יתומים זאלן האבן וואס צו עסן, לאלתר זאגט רש י, מ'קען דאך נישט עסן קיין טבל, נו וואס זאלן זיי טון? כאן די ברייתא וואס שטייט אתם ולא אפוטרופסין רעדט מען אז מ'וויל אוועק לייגן תבואה אין א אוצר אין א מאגאזין אין א סטארעדזש פאר פאר זאכן וואס האלט זיך לאמיר זאגן א א וועירהאוז פון וויין וואס מ'גייט נישט טרינקען יעצט, זאלסטו ווארטן זאלן ווערן גרויס זאלן זיי עס אליינס מעשר'ן. זאלן עס אליינס מעשר'ן זאגט רש י להניח למה ליה איסורא לכשיגדלו יעשרום הם זאלן זיי עס מעשר'ן. אלס וואס? אלס וואס? סיי סיי זאלן האבן א טובת הנאה אז זיי קענען עס געבן פאר זייערע פאר זייערע מענטשן וואס זיי ווילן, סיי מצוה בו יותר מבשלוחו. על כל פנים איז נישט קיין סתירה. פון דא אויף דא. יעצט מיר זעהן דא א שיינע לאנגע ברייתא, והא תניא, אונז האמיר טאקע געלערנט בניחותא זאגט רש י א ברייתא, האפוטרופסין תורמין ומעשרין להאכיל, אפוטרופוס קען מעשר'ן אז די יתומים זאלן האבן וואס צו עסן, ולא להניח, אבער נישט אוועק צו לייגן אויף שפעטער, שוין, דאס איז די ברייתא וואס מען ברענגט דא אראפ. אבער לאמיר שוין זעהן די לאנגע ברייתא. ומוכרין להן אפוטרופוס מעג פארקויפן בהמות עבדים ושפחות בתים שדות וכרמים אויב ס'פעלט זיך אויס זאלן האבן וואס צו עסן להאכיל אבל לא להניח סתם צו פארקויפן מ'זאל אוועקלייגן א סעיווינגס געלט אדער דאס איז נישט קיין עסק. ומוכרין להן פירות מ'מעג פארקויפן פאר יתומים פירות יין שמנים דלתות פירות וויינען אוילן מעלן להאכיל אז די יתומים זאלן האבן וואס צו עסן. אז מען דארף האבן געלט אבל לא להניח, און ועושין להן און די אפוטרופסים מעגן קויפן פאר די יתומים א לולב מיט א ערבה מיט א סוכה מיט א ציצית, מיט א יעדע מצוה וכל דבר שיש לו קצבה, יעדע מצוה, באלד וועט מען זען וואס נישט, אבער וואס יא, זאגט די גמרא האקט אריין דא אינמיטן די ברייתא להתיע שופר, חידוש. אפילו א שופר וואלט איך ווען שוין געקענט בארגן פון א צווייטן, ניין, א מצוה קענסטו קויפן פאר די יתומים, ווילאנג ס'איז א קצבה, א שופר קאסט כך וכך. זאגט די ברייתא ווייטער ולקחו להן און מעג קויפן מיט די געלט פון די יתומים א ספר תורה פאר זיי און א תפילין און מזוזות, און כל דבר שיש לו קצבה זאגט די ברייתא נאכאמאל לאתויי מאי? לאתויי מגילה, אפשר קען ער יוצא זיין פון א צווייטן, ניין, א מצוה, אבער ואין פוסקין להן צדקה, דו קענסט נישט טיילן פון יתומים געלט צדקה, ווייל דאס ענדיגט זיך נישט. מ'וועט שוין זען פארוואס, ואין פודין עליהן את השבויים, דו קענסט נישט נעמען געלט פון יתומים פאר פדיון שבויים, דאס איז שוין א רבותא ווייל פדיון שבויים איז די העכסטע העכסטע צדקה, ולא כל דבר שאין לו קצבה, וואס איז דאס וואס נאך? לאתויי תנחומי אבלים, אזוי פלעגט זיין דעמאלטס אין צייטן פון די חכמים, פלעגט מען מאכן גרויסע סעודות פאר די אבלים צו זיי זאלן פארגעסן מסיח דעת זיין פון די צער, דאס איז א זאך וואס ענדיגט זיך נישט, זאגט רש"י אין לה קצבה דהא בכל שתא קיימי עניים נמצאו נכסיהם כלים. כ'האב געטראכט בשעת'ן זיך פארקוקן, איז זיכער אז מ'רעדט פון דעם, וואס הייסט א צדקה איז דאך א זאך וואס ברענגט געלט, דאס איז ווען דער מענטש אליינס געבט עס פון זיין געלט, כ'ווייס נישט, דו קענסט נישט זיין א חורא, ניין? וואס הייסט נכסיהם כלים? צדקה איז דאך א זאך וואס עשר תעשר און. דאס דאס וועלן זיי אליינס טון ווען זיי וועלן גרויס ווערן. זאגט די הייליגע גמ' ברייתא ווייטער ואין אפוטרופסין רשאין לדון. דער אפוטרופוס קען הערן ביז דארט שמעון. באקומטס אביסל נענטער כולל אינגעלייט. ואין אפוטרופסין רשאים לדון, די אפוטרופסים זענען נישט האבן נישט קיין רעכט צו גיין צו דין תורה פאר די יתומים, צו מאכן שלעכט פאר די יתומים, לחוב. און אויכעט ולזכות בנכסי יתומים, פרעגט גמרא וואס הייסט לזכות אמאי לא, פארוואס טארן זיי נישט גיין צו א דין תורה צו קענען מושי וואס? האלטס מיט? צו קענען בעסער מאכן פאר די יתומים, אלא מ'דארף אזוי מגיה זיין די ברייתא, זיי טארן נישט לחוב על מנת לזכות בנכסי יתומים, ס'טייטש אויב זיי גייען צו די תורה וואס זיי האלטן אז זיי גייען קענען בעסער מאכן, און למעשה איז ארויסגעגאנגען עפעס א שלעכטס, דען די יתומים ליידן נישט פון דעם, די אפוטרופסים דארף עס אליינס אויסצאלן, און ווייל אזוי איז עס, מען קען נישט וויסן פארדעם, טו נישט שלעכטס פאר די יתומים. זאגט די ברייתא ווייטער, ואין אפוטרופסין רשאין למכור ברחוק, זיי האבן נישט קיין רעכט צו פארקויפן א קרקע וואס איז ווייט פון די קויפן, פארקויפן א קרקע פון יתומים וואס איז ווייט פון זיי ולגאול בקרוב און קויפן א נענטערע, און די זעלבע זאך, לגאול מיינט דא קויפן, יא, און. אויסלייזן פון איין געט יענעם קיצור יא, און אין ברעה זיי קענען נישט פארקויפן א קרקע רעה פון די יתומים ולגאול ביפה אפילו זיי ווילן קויפן א בעסערע פארוואס נישט מאי טעמא לכאורה מאכט זיך עס בעסער דדילמא משתטפין ווייל ס'קען זיין אז די פעלדער וועלן פארשוועמט ווערן איי דער אלטע פעלד קען דאך אויכעט פארשוועמט ווערן אבער דער אלטע פעלד האב איך גארנישט געטאטשט ס'איז דאך א זאך וואס זיי האבן. דו באבער נישט מיט קיין זאכן וואס גייט ארויסקומען פון דעם קיין פראבלעמען. ואין אפוטרופסין זאגט די ברייתא ווייטער רשאין למכור שדות וליקח עבדים, פארקויף נישט א פעלד צו קויפן קנעכט ווייל וואס האלט? א קנעכט איז דאך א זאך וואס גייט אויסגיין. אבער פארקערט יא, מוכרין עבדים ולוקחין בהן שדות, קענסט קויפן assets וואס זאל בלייבן פאר די פאר די רבי שמעון גלילי אומר אף לא למכור עבדים וליקח שדות אויך נישט מאי טעמא דילמא לא משפיין, ס'קען זיין. נו ווי די רש"י איז דא? לא משפיין לא יהיה משוקטות אצלו, עס וועט זיך נישט זיין רואיג דא, שמא יצאו עליו, עס וועט ארויסגיין א ערעור אויף דעם, במילא וועט מען עס ווייטער אוועקנעמען פון זיי. צוריק צו די ברייתא, חזקי ביסט דא? ואין אפוטרופסין רשאין להוציא עבדים לחירות, אפוטרופוס איז נישט fully באלעבאס, דו קענסט נישט באפרייען א קנעכט. הא? אבל מוכרין אותו לאחרים. רש"י איז מסביר להוציא לחירות אפילו אין היתומים ישראל. מ'רעדט דאך נישט ווען די יתומים האבן א שאדן, דאס איז זיכער אז דו קענסט נישט, אפילו זיי האבן נישט קיין שאדן, דו ביסט דאך נישט אין גופו קנוי להן לשחררן. אבל מוכרין אותו לאחרים ואחרים מוציאין אותו לחירות. רבי קריגט, רבי אומר אומר אני אף הוא נותן דמי עצמו ויוצא מפני שהוא כמוכרו לו. ער קען זיך אליינס זאגט רש"י כשם שרשאין למוכרו לאחרים כך הם רשאים לקבל הכסף מיד העבד עצמו בתורת מכירה מפני שהוא אפוטרופוס כמוכרו לעצמו לעבד בעצמו. נאך א הלכה וצריך לחשב עמהם באחרונה זאגט רש"י לייג א פינגער אין רש"י כשיגדלו ווען די יתומים וואקסן אויף יחשב עמהם דארפן זיי זיך פאררעכענען וישבע שלא נשאר בידו כלום ר' שמעון בן גמליאל אומר אינו צריך. לכאורה איז דאס די מחלוקת אין די משנה. פון די חכמים צו אבא שאול. דא די ברייתא ווייטער אין עושין אפוטרופסין נשים. א פרוי איז נישט געמאכט געווארן צו גיין אין דרכה לצאת ולבוא ולטרוח זאגט רש"י. פרויען זענען געמאכט צו זיצן אין שטוב און זיך פארען אין שטוב מילא וואס קענען זיי זיך שוין זארגן פאר יתומים ואם מינן אבי יתומים רשות בידו. אויכעט עבדים זאגט רש"י אין נאמנים. קיין קנעכט זענען נישט באגלייבט און קטנים אינם בני דעת. פארציילט די גמרא א שיינע מעשה, ההוא אפוטרופוס דהוה בשיבבותיה דר' מאיר, פון א אפוטרופוס וואס איז געווען אין די געגנט פון ר' מאיר דהוה קא מזבין ארעתא וזבין עבדי, ער האט פארקויפט קרקע און ער האט געקויפט מיט דעם קנעכט, ולא שבקיה ר' מאיר, נו אזוי האט מען דאך געלערנט די הלכה אז וואס? א קנעכט קען מען נישט קויפן. מ'קען נישט קויפן קיין קנעכט מיט פארקויפן קרקע. האט ר' מאיר זיך גע'חלומ'ט, א שיינע גמרא דאס, אחוי ליה בחלמיה, האט ר' מאיר גע'חלומ'ט ווי דער אייבערשטער זאגט אים, איך וויל דא אני להרוס, איך וויל דא צוברעכן די יתומים, ואתה לבנות? זיי זאגן אז לכאורה די גאנצע געלט פון דעם טאטן איז געווען גע'גנב'עטע געלט, און אין חלום האט מען געוויזן יא, מען דארף טאקע אפילו הכי לא אשגח, וואס גייט מיך אן א חלום, אמר דברי חלומות לא מעלן ולא מורדן, יעצט האמיר א תורה, קום מיר נישט מיט קיין מעשה פון קיין באבא, אין די תורה שטייט א אפוטרופוס קען נישט פארקויפן קיין פעלדער און קויפן קנעכט, ווי געהערט עפעס א גאנצע מעשה מיט א בעל מקובל, און די מעשה איז א מורא'דיגע מעשה וואס קומט אז דאס פאר די גאנצע, ס'לוינט זיך די גאנצע גאנצע שיעור אנקומען צו די צוויי שורות, הנהו בי תרי, עס איז געווען צוויי מענטשן, און די מוהרא"ש פלעגט אראפברענגען די מעשה ווי א קאפל, שלום בית קאפל, און אין עין יעקב שטייט טאקע אז ס'איז געווען א קאפל, נישט צוויי מענטשן, הנהו בי תרי דאיגרי בהו שטן וואס די שטן איז געקומען צו זיי יעדע וואך, כל בי שמשי, רש"י זאגט יעדע בין השמשות פון ערב שבת זאגט רש"י, דהוה קא מנצי בהדי הדדי. מוהרא"ש פלעגט זאגן די מעשה ביי די שיעורים. זיי האבן זיך געקריגט, א קאפל האט זיך געקריגט יעדע פרייטאג, ר' מאיר, די הייליגע ר' מאיר איז אהין געגאנגען, לכאורה ווי קומט אריין די גמרא דא? ווייל ר' מאיר איז געווען א שכן. ר' מאיר איז געווען א שכן? דא שטייט דאך. שיבבותיה. ווי שטייט דא אז. פריער געשטאנען שיבבותיה דר' מאיר. וואס? פריער געווען שיבבותיה דר' מאיר יעצט? איז אויך שיבבותיה דר' מאיר. ווי זעסטו שיבבותיה דר' מאיר? איז שיבבותיה דר' מאיר? קען זיין אז אז מיט די כוחות עליונים, נו דא האט ער געהערט חלומות פון אויבן און דא, כ'ווייס נישט, אדרבה. אדער איז ר' מאיר געגאנגען מער פאר שלום, ס'איז נישט אנגעגאנגען וואס. אכיבינהו תלתא בי, ר' מאיר האט זיך אריינגעזעצט יעדע ערב שבת אין שטוב, דריי שבתים אין א צי, עד דעבד ליה שלמא ביז זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, ס'איז געווארן דארט שלום בית. שמעיה האט ער געהערט די שטן רופט זיך אן, וויי פאר מיר דאפקיה ר' מאיר לההוא גברא מביתיה. שוין ס'איז א לאנגע דף, אונז וועמיר זען צו בלייבן צייט נאכן שיעור וועמיר רעדן פון די גמרא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער ההוא אפוטרופוס דהוה בשיבבותיה דרבי יהושע בן לוי. דהוה קא מזבין ארעא וזבין תורי האט פארקויפט די די שמעון מ'הערט ביז אהין. אז נישט קומט צו הערן נענטער, כולל אינגעלייט. און איך ווייס אז די כולל איז נישטא קיין כולל היינט וואלט איך געמאכט א שיעור פאר די כולל. דהוה קא מזבין ארעא וזבין תורי. ער האט פארקויפט די פעלד פון די יתומים און דערצו האט ער געהאט נאך פעלדער, ער האט פארקויפט איין פעלד, ער האט געקויפט אקסן, ולא אמר להו ולא מידי רבי יהושע בן לוי האט אים גארנישט גע'קנס'עט. פארוואס? סבר לה כרבי יוסי, דתניא אמר רבי יוסי מימי לא קריתי לאשתי אשתי ולשורי שורי. מיין ווייב האב איך נישט גערופן ווייב, און מיין אקס האב איך נישט גערופן אקס, אשתי איז ביתי, ושורי איז שדי, מ'קען דאך נישט, וואס קענסטו טון מיט א פעלד אן א אקס? וואס קענסטו טון מיט דעם? גארנישט. סאו קומט אויס ער האט געהאלטן אז א פעלד מוז מען האבן א אקס, ס'איז א חלק פון די פעלד. ממילא אז דער אפוטרופוס איז געגאנגען און פארקויפט א פעלד, איינע פון די פעלדער, צו האבן אקסן, כדי די יתומים זאלן האבן פעלדער. זעלבע זאך, וואס איז די ווייב? די שטוב, די הויז. און נישט אזוי ווי אשתי, ווייסט, מיין ווייב, מיין ווייב איז מיט א ביטול, מיין ווייב, מיין ווייב, אזוי מענטש רעדט מיט א חבר, מיין ווייב, מיין ווייב, דאס איז מיין, מיין הויז, מיין היים, מיט א כבוד. פארציילט די גמרא, ההיא יתמא דהוה סמיכא גבי ההיא סבתא, זיי האבן זיך אנגעלייגט אויף עפעס א עלטערע פרוי וואס זי האט זיך געפארעט הוה לה תורתא, זי האט געהאט, זי האט געהאט א קי שקלה וזבנתה ניהליה. זי גענומען די קי זי האט פארקויפט פאר די יתומים, אתו הקרובים לקמיה דרב נחמן און געקומען די קרובים די יתומים אמרו ליה מאי עבידא זבנא וואס האסטו געטון דא, זי פארקויפט נכסי יתומים, ווער האט איר געשטעלט פאר אפוטרופוס, אמר להו יתומים שסמכו אצל בעל הבית תנן, אונז האבן געהאט אין די משנה וואס שטייט אז יתומים קענען זיך אליינס צוטילענען צוטשעפענען צו א מענטש, און מה שעשו און וואס ער טוט טוט, במילא האט זי א כח צו פארקויפן נכסים אז ס'איז דא א צורך פאר זיי. פרעגט די גמרא, די יתומים האבן געפרעגט, אבער למעשה פון ווען, פון ווען, והא איעק והא אייקר, די פרה איז דאך טייערער געווארן, במילא. נעמען א ביליגערע פרייז. במילא, זי בעט יעצט מער געלט. נאכאמאל, וועמענס וועמענס פרה איז געווען? ס'איז דאס געווען די יתומים. ניין, די יתומים'ס פרה, גערעכט, כ'האב נישט גוט געזאגט. ס'איז געווען יתומים זענען געגאנגען צו א באבע. און די, נישט א באבע, א עלטערע פרוי, און די באבע האט פארקויפט א אקס פון די יתומים, און געגעבן די געלט אז זיי זאלן האבן וואס צו עסן. האבן זיי געטענה'ט, ווי קען זי קומען דא פארקויפן זאכן? האט ער געזאגט, שטייט דאך אין די משנה, ס'איז סמכו. פרעגן זיי, למעשה די אקס איז דאך שוין ווערד מער געלט, פארוואס האט. זאגט ר' נחמן ברשותא דלוקח אייקר. איינמאל דו האסט געמאכט א קנין, און ווען ס'איז געווען כך וכך געלט, פרעגן די קרובים והא לא נקיטיה דמי, זיי האבן דאך נאכנישט גענומען די געלט די יתומים, האט זי געגעבן די אקס פאר דעם לוקח, און דארף מען אמר להו אם כן, אויב האט אויב אויב האבן זיי נאכנישט אויב די מוכר די לוקח האט נאכנישט באצאלט, איז דאך שוין די שאלה פון רב חנילאי בר אידי אמר שמואל, דאמר רב חנילאי בר אידי אמר שמואל, נכסי יתומים הרי הן כהקדש. סתם אזוי נכסי הדיוט. קשיחא. האלטס מיט? האלטס מיט? נכסי יתומים נכסי הדיוט איז וואס? משיכה. אז איך מאך מיט דיר א געשעפט, איך וויל דיר פארקויפן מיין טעלעפאן, איז געלט אהער געלט אהין נישט דאס איז די זאך, די עיקר איז ווען דו מאכסט משיכה. אבער רב חנילאי בר אידי האט נאכגעזאגט פון שמואל אז נכסי יתומים הרי הן כהקדש, איך קוק עס אן ווי הקדש ולא מיקני אלא בכספא, במילא זאג איך אז וואס ווערט, האט רב נחמן דעמאלטס דעמאלטס א אנדערע מעשה, דעמאלטס א אנדערע מעשה, דעמאלטס נישט מ'דארף צולייגן געלט, ס'איז אויס אויס געשעפט, די גאנצע קו קען צוריק גיין צו די יתומים. פארציילט די גמרא נאך א מעשה, די וויין פון רבנא עוקבא יתמא, חמרא דרבנא עוקבא יתמא וואס ער איז געווען אפוטרופוס אויף די יתומים, משכוה, ער האט פארקויפט זעט אויס די וויין פון די יתומים בארבעה ארבעה, פאר $4 א פלעשל, און מען האט נאכנישט באצאלט, נאכנישט באצאלט, ואייקר, ס'איז יעצט טייערער געווארן וקם בשיתא בשיתא שיתא, ס'איז געווארן א פלעשל איז געווארן זעקס זעקס, כלומר יעדע פלעשל $6. אתא לקמיה דאפוטרופוס איז געקומען צו די מיט די קונים צו ר' נחמן וואס דארף מען באצאלן? אמר להו היינו דרב חנילאי בר אידי דאמר רב חנילאי בר אידי אמר שמואל נכסי יתומים הרי הן כהקדש ולא מיקני אלא בכספא במילא קענען די יתומים פארלאנגען יעצט זעקס. גייט די גמרא אריינגיין יעצט אין אלע פרטי פרטים וואס טוט זיך ווען ס'איז פארקערט? וואס טוט זיך ווען די יתומים קויפן וואס טוט זיך ווען די יתומים קויפן פון פון הדיוט? לאמיר קודם שטאטלעך משך פירי. יעצט גיימיר דא מ. זעהן משך פירי מיתמי. איינער גייט ער הייבט אויף פירות פון יתומים על מנת לקנותם נאך נישט געגעבן די געלט האט זיך געטוישט די פרייז. אייקר האבן מיר דאך שוין געשמועסט היינו דרב חנילאי בר אידי אז וואס? ס'גייט צוריק. אז די יתומים קענען פארלאנגען מער. זול. גיי איך נישט גיי איך נישט גיין זאגן אז לא יהא כח הדיוט חמור מהקדש. ווען איינער קויפט פון א צווייטן זאגסטו אז וואס? אז וואס? משיכה איז א קנין. משיכה איז א קנין. סאו וואס זאל איך גיין יעצט זאגן? קענען זיי נישט שאדן האבן. וואס? אז טאמער וואלט געווען סתם אזוי מענטשן וואלט עס. קען איך נישט שאדן האבן וויבאלד וויבאלד ס'איז געווען משיכה זאג איך אז וואס? ס'איז א קנין. סאו במילא? בלייבט. יתומים בלייבן מיט די אלטע פרייז אפילו זיי האבן נאכנישט געגעבן קיין כסף. דארפן זיי באצאלן די טייערע פרייז. ס'איז יעצט ביליגער געווארן, יא? וואס טוט זיך המשכו להו פירי ליתמי? פארקערט, יא? המשכו? די יתומים קויפן פירות. העלא? און די יתומים האבן געמאכט משיכה. און ס'איז יעצט אייקר. לא יהא כח הדיוט חמור מהקדש. סתם אזוי קען א מענטש צוריק ציען נאך משיכה? קען נישט. נו דאך זיכער אז וואס? אז די יתומים האבן געמאכט משיכה, קענסטו נישט גיין יעצט בעטן די טייערע פרייז. איינער הערט מיך אויס? אפשר די כולל אינגעלייט זענען דא? זאל. און די יתומים ווילן צוריק ציען, זיי קענען דאך יעצט קויפן פאר ביליגער, איז דאך סבור מינה האבן די תלמידים געהאלטן אז דא קומט אריין רבי חנילאי בר אידי, אז וואס? אז יתומים אזוי ווי הקדש, ווילאנג מ'געט נישט קיין געלט, אמר להו רב שישא בריה דרב אידי הא רעה היא לדידהו, אויב דו העסט דא זאגן אזוי, ווען די יתומים ווילן קויפן פירות, עט עס זיין א שלעכטס פאר די יתומים, ווייל דזימנין דמצטרכי לפירי, ווייל אמאל וועלן זיי דארפן האבן פירות וליכא דיהיב להו עד דיהבי זוזי, זיי קענען נישט וועלן געבן קיין פירות ווילאנג זיי געבן די געלט, ווייל די מוכרים וועלן אלץ טראכטן אפשר גייען זיי האבן שאדן, ווייל מען גייט דא מיט שפילן, מ'וועט זיי אנקוקן ווי הקדש. איז אויף אזא פאל זאג איך אז וואס? די יתומים קענען נישט צוריק ציען. מאכט משיכה כדי זאל ארויסקומען א טובה פאר יתומים אויף אנדערע פעלער. וואס טוט זיך יהבי יתמי זוזי אפירי? יעצט לאמיר לערנען א פארקערטע מעשה, עס איז שוין געווען, די געלט האט מען שוין געגעבן, מען האט נאכנישט געמאכט די משיכה. יהבי יתמי זוזי אפירי. נו, זיל, ס'איז געווארן ווייניגער, זאג איך אז וואס, לא יהא כח להדיחן מן ההקדש. זאג איך אז וואס, יתומים קענען צוריקציען, אי עקר, און דער מוכר וויל צוריקציען, סבור מינה היינו רב חנילאי בר אידי, אז וואס, אז דער מוכר קען. נישט צוריקציען, אמר להו רב שישא בריה דרב אידי הא רעה היא לדידהו, ווייל דאתי למימר לי די מוכרים וועלן גיין באלד זאגן נשרפו חיטיכם בעליה, ווייל ער האט עס געקויפט מיט מעות, ממילא. נאך איין פאל, יהבי להו זוזי ליתמי אפירי, מען האט געגעבן געלט פאר יתומים און מען האט נאכנישט געמאכט קיין משיכה, און ס'האט זיך געטוישט די פרייז, איז אזוי, אי עקר, לא יהא כח הדיוט חמור מהקדש, איז דאך כל שכן די יתומים. זל, סבור מינה היינו דרב חנילאי בר אידי, אמר להו רב שישא בריה דרב אידי הא רעה היא לדידהו, דזימנין דמצטרכי לזוזי, וליכא דיהיב להו עד דיהבי להו פירי. נאך א שטיקעלע גמרא זאגט די הייליגע גמרא אמר רב אשי אנא ורב כהנא חתמינן אשטרא דאימיה דאיתדיירי יתמי. איך מיט רב כהנא האבן געחתמעט. איך מיט, חנא ביסט דא? איך מיט רב כהנא האבן געחתמעט אויף א שטר מכירה וואס די מאמע האט געשריבען וואס די מאמע האט געשריבן צו פארקויפן א פעלד פון זעירי דיתום, די זעירי יתמי, ווייל זי האט געדארפט פשוט, זעט אויס די טאטע האט געשטעלט די מאמע פאר א אפוטרופוס, און זי האט פשוט געוואלט ראטעווען די דמזבני ארעא לכרגא. די רעגירונג האט פארלאנגט שטייערן און כרגא, זאגט רש"י לפיוסי כרגא דיתמי. ווייטער, און ס'איז געווען בלא אכרזתא. סתם אזוי אז מ'גייט פארקויפן נכסי יתומים דארף מען מאכן א א auction. מ'דארף זען ווי מער ס'זאל אריינקומען געלט פאר די יתומים, נישט געב א כאפ לאפ פארקויף פאר איינעם א פעלד ווען דו קענסט באקומען מער. ווייל דאמרי דנהרדעא, די נהרדעא חכמים האבן געזאגט לכרגא, ווען ס'קומט צו ראטעווען די יתומים פון די רעגירונג, אדער למזוני אז מ'דארף האבן געלט פאר מזונות יתומים אדער לקבורה, קען מען נישט ווארטן ווילאנג מען גייט טרעפן א מען גייט אויסרופן דעם פעלד מזבינן בלא אכרזתא. נאך א מעשה עמרם צבוע, ס'איז געווען א מענטש עמרם צבוע א painter, אפוטרופא דיפתי הוה, אתו קרובים לקמיה דרב נחמן, מ'האט אנגעפאנגען צו רעדן אויף אים לשון הרע, מ'האט געזאגט קוק הער ער דרייט זיך ארום מיט טייערע קליידער, ער נעמט ארויס א טייערע קאר מיט טייערע קליידער אויף די חשבון פון די יתומים, קא לביש ומכסי מיתמי. אמר להו האט ר' נחמן געזאגט, מסתם טוט ער עס כדי היכי דלישתמן מיליה. דאס איז אויכעט א צורך היתומים, ער מוז דאך עס האבן, וואס? גיין מיט זיינע פעינטיגע קליידער, קען ער נישט. אז ער וועט גיין מיט זיינע פעינטיגע קליידער, ער וועט וועלן, אזוי איז עס, איך פרעג אינגערמאן וואס דארפסטו א טייערע קאר, ביסט דאך א. זאגט ער מיר וואס הייסט אז איך קום אן און צו א לאמיר זאגן א contractor, ער זאגט מיר איך קום אן מיט א טייערע קאר מענטשן נעמען מיך, איך קום אן מיט א איך דארף עס נישט איך דארף עס איך דארף עס פאר די ביזנעס וואס זאל איך טון, ער זאגט מיר ס'איז מציאות מציאות הדברים איך קום אריין אפאר אידן געבן א bid איך האב די טייערע קאר מענטשן מענטשן גייען פאר דעם, נעבעך. מענטשן פארן דא דורך די שטעטל, יא, מ'האט געמיינט ס'איז עפעס אזעלכע פאנאטישע מענטשן, מ'זעט אז ס'איז דא דא. זעט אז ס'איז דא דא ערליכע אידן, ערליכע אידן איז דא דא. איי וואס ווען ווי, שוין, דאס איז די ניין די קרובים ווייסט דאך ווייסט דאך ווי ס'גייט ווען איינער זיצט אויפן שיסל רעדט מען אויף אים, קומען זיי זאגן ניין קא אכיל ושתי מדידי ולא עמד, ער עסט און ער טרינקט, בקיצור ולא עמד. ער איז נישט קיין מענטש. אינו עשיר זאגט רש"י לעשות יציאות הללו משלו משל יתומים הוא עושה. סתם עשיר עומדים אותו בני אדם וזה ככה וזה ככה אבל עני אין אדם אומדו אי נמי דלא עמד לבני אדם שיעשרו ראוי ליציאות הללו. נישט קיין האט ר' נחמן געזאגט אימר מציעא אשכח. קענסט מיר נאכנישט קומען, דו ווייסט אז ער נעמט געלט פון די יתומים? ער האט נישט קיין אייגענע געלט צו עסן, אפשר האט ער געטראפן א אוצר, דו ווייסט? קומט ער זאגן וקא מפסיד, וקא מפסיד נכסי יתומים זאגט רשי שאינו מפרנס הקרקעות כראוי להם וקוצץ אילנות, אה, אמר להו אייתו לי סהדי דמפסיד ואסלקיניה, ברענג מיר עדות, וועל איך אים אוועק שיקן, דאמר רב הונא חברא משמיה דרב אפוטרופוס דמפסיד, מסלקינן ליה. זעט אבער וויאזוי ר' נחמן איז זיך באגאנגען, ווען סתם מענטשן רעדן אז א מענטש זיצט אויף א שיסל מיט געלט, וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? ברענג מיר עדות אז ער טוט דיר שלעכט. דאיתמר אפוטרופוס דמפסיד רב הונא אמר רב מסלקינן ליה, דבי רב שילא אמרי לא מסלקינן ליה. זעט אויס לכאורה רעדט מען נישט דא אז ס'איז קלאר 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 קלאר, נאר אז א. מ'קען זאגן אהער מ'קען זאגן אזוי, וואס? ס'איז דא רומערס. רומערס. והלכתא מסלקינן ליה. יא. זאגט די הייליגע גמרא, מ'הייבט אן א פרישע גמרא, אפוטרופוס שמינה אבי יתומים ישבע. אז ער ווערט, די יתומים ווערן גרויס און מ'גייט זיך יעצט געזעגענען פון אפוטרופוס, מאי טעמא, אי לאו דאית ליה הנאה מיניה. מאי טעמא, פרעגט די גמרא, מאי טעמא? נישט פארוואס דארף ער שווערן, פארוואס האסטו נישט מורא אז דו וועסט אים הייסן שווערן וועט ער נישט וועלן זיין אפוטרופוס? וואס מיינט פארוואס דארף ער שווערן? אי ווייל אי לאו דאית ליה הנאה מיניה לא הוה ליה אפוטרופוס, וואס בכלל וויל א מענטש וועלן זיין אפוטרופוס פאר א משפחה? עפעס הנאה וועט ער האבן פון דעם. איז ער משום שבועה לא אתי לאמנויי, ס'איז אזוי ווי א באצאלטער, ער האט א עפעס א טובת הנאה נעמט ער פון דעם. און תנא קמא זאגט מינהו בית דין לא ישבע, אויב בית דין האט אים געלייגט לא ישבע, ווייל מילתא בעלמא הוא דעביד לבי דינא, ער טוט א טובה פאר, ער וויל ארבעטן פארן רבינ'ס מוסד, הייסט מיר שווערן לאז מיך אפ, ואי רמית ליה שבועה אתי לאמנויי. איז ווען ער אליינס קומט אדער די טאטע האט אים גערופן, עפעס האט ער א חשבון דא, עפעס הכרת הטוב אדער א טובת הנאה, עט ער נישט קוקן אויף דעם, אבער אויף בית דין, פשוט צו העלפן בית דין. אבא שאול זאגט חילוף הדברים מאי טעמא פארוואס? פארוואס זאגט ער פונקט פארקערט? זייער שיין, מינהו בית דין ישבע, ווייל דבההיא הנאה דקא נפיק עליה קלא דאיניש מהימנא הוא, א מענטש ווייסט ער ארבעט פאר די בית דין, בית דין באגלייבט אים, בית דין האט אים געשטעלט, נו אז בית דין האט אים געשטעלט האט ער דאך א. א נאמנות, דסמיך עליה בי דינא, איז משום שבועה. לא אתי לאמנויי. וועט ער ווייטער קומען? קיינער הערט נישט אויס. זיין אפוטרופוס. מינהו אבי יתומים לא ישבע מילתא בעלמא דעבדי להדדי. ער קען אים, טוט אים א טובה, וואס? אי רמית ליה שבועה. אתי לאמנויי אמר רב חנן בר אמי אמר שמואל הלכתא כאבא שאול, און מען פסק'נט טאקע אזוי ווייל ס'איז אזוי, ס'איז אזוי, וועגן דעם דארף איך בעט דעם אייבערשטן אלץ איך זאל האבן באגלייבטע מענטשן, ווייל וואס טוסטו אז דו נעמסט אויף איינעם זאל דיר העלפן די מוסד, און ער טרעט אויף מענטשן, ער מעג שוין אלעס טון ווייל דער שיעור האט אים געשטעלט, איך בעט דעם אייבערשטן אלץ איך זאל נישט האבן קיין קיין נישט האבן קיין חיות ארום מיך, איך בין זייער און איך בין זייער מקפיד אויף דעם. זייער מקפיד אויף דעם. איך דארף אפילו טראכטן וועם צו נעמען פאר א דרייווער. ער דרייווט די ישיבה so ער קען שוין בא'גנב'ענען מענטשן, ער קען שוין אלעס. מינהו בית דין, באגלייט מען אים, מוז איך דאך זייער אכטונג געבן וועם איך וועם וועם. עפעס א טענה וואס האט געוואטשט מיט וועם ער מיט וועם איך רעד, יא, איך געב שוין אכטונג אויף דעם. איך געב אכטונג, איך האב דעם אינגערמאן וואס איך האב דיר נעכטן געזאגט אז ער נעמט די בחורים דא ער מאכט די לצים, איך געב אכטונג טאקע נישט צו רעדן וועגן דעם, אויב איך קען אויסטרעפן א פלאץ ווי מ'קען זיך טרעפן קיינער זאל נישט זען האב איך נישט קיין שום פראבלעם צו רעדן מיט אים, אבער זעט עפעס אויס ווי מ'ברענגט מיך מתנות מיט קאפלעך מיט זאכן, דארף נישט, נעם איך נישט גארנישט, זעט דאך אויס ווי עפעס א נאנטע מענטש, נאכדעם האט, נאכדעם קען מען שוין מיט אים רעדן. לאז מיך אפ, לאז מיך אפ. תניא רבי אליעזר בן יעקב אומר זה וזה ישבע. רבי אליעזר בן יעקב טענה'ט ניין, יעדער דארף שווערן, והלכה כדבריו. והלכה כדבריו. למעשה תנא רב חליפא בר רב שמואל אבי יוסף משום נשי רב חליפא בר מערבא קמיה דרבי אבהו, אפוטרופוס שמינהו אבי יתומים ישבע מפני שהוא נושא שכר. ער באקומט זיכער שכר פונעם טאטן, אז נישט וואלט ער נישט געווארן קיין אפוטרופוס, ממילא אז ער באקומט שכר גייט אים נישט אן די שבועה, אמר ליה, ווי ווי ווי, דו ביסט זיכער אז ער מאכט געלט? את אתיתה קבא וקלתה ליה, דו האסט געברענגט די שיסל הייסט אפצומעסטן די די וויפיל מטבעות מען לייגט אים אריין? מפני שהוא נושא שכר ווי? אפוטרופוס מאכט געלט? אלא מפני שהוא כ כ כנושא שכר, כנושא שכר מיינט ער האט זיכער עפעס א טובת הנאה פון דעם, איז אויף אזא אופן. וועט ער ווייטער נישט זיך צוריקהאלטן פון. שווערן, נו, ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, איז אין די היינטיגע שיעור קען מען ארויסנעמען זייער שיינע זאכן, דא דא אזא שיינע מעשה מיט ר' מאיר, אז די שטן האט זיך אריינגעזעצט ביי א מענטש אין שטוב ערב שבת. האט ר' מאיר געקומען און געדארפט דארט זיצן, האט ער געזען אז ר' מאיר איז דא וועט מען זיך נישט קריגן, ר' מאיר איז דארט געזיצן און ער האט גערעדט מיט זיי שיינע זאכן, האט דער שטן געזאגט וויי דו האסט מיך ארויס, וויי פאר דעם, וויי פאר דעם, פאר דעם וואס ר' מאיר האט ארויסגעשטופט פון שטוב, פלעגט מוהרא"ש, נא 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 נא, פלעגט מוהרא"ש אסאך אסאך רעדן פון דעם אז ערב שבת איז א צייט וואס די שטן קומט צו מענטשן אינדערהיים. עס רעגנט? עטס קענטס הערן ביז דארט? שמעון קענסט הערן? אז וואס? אז ערב שבת. ערב שבת קומט די שטן צו א מענטש אין שטוב, דאס איז נישט געמאכט און יענץ איז נישט געמאכט און דאס איז נישט געמאכט און יענץ איז נישט געמאכט. געהאט א שמועס דא מיט א אינגערמאן און ער זאגט מיך אז ס'איז דא שיעורים וואס מ'געבט פאר די פאר די איינמאל א וואך איז דא א שיעור פאר די פרויען יא? שוין איז פאריגע שיעור 2 וואכן צוריק זאגט מיר מיין ווייב קומט אהיים 2 וואכן צוריק. איך האלט נאכנישט ביי דעם זאך וואס דער ראש ישיבה רעדט. איך וואס? איך איינער פון די חשוב'ע משפחות דא, וואס? ווייס נישט די זאך פון דער ראש ישיבה רעדט אז ס'קומט אז די פרוי זאל אריינברענגען די פיש און ארויסטראגן און ברענגען די זופ און די מאן זיצט, זי האלט נאכנישט ביי דעם. וואס איז די מעשה מיט דיר פרעג איך אים, לאמיר זאגן ער הייסט יענקל, יענקל, ווילסט האבן א אידישע שטוב, וויאזוי פירסטו דיין שטוב, וואס איז די מעשה? איך האב נאך בדעה זיך איין טאג משדך צו זיין אפילו מיט ענק, איך מיין אפילו נישט מיינע קינדער, איך האב דאך שוין דא קינדער, אייניקלעך. זאגט ער מיר וואס הייסט, פרייטאג איז אזא שווערע טאג ביי אונז, עס קומט נאכן זמן, מ'ווערט אזוי אויסגעקוועטשט, מ'קען זיך נישט רירן פון בענקל, מיין ווייב. זאג איך, פרייטאג איז א שווערע טאג ביי דיך אינדערהיים, עפעס wrong טוסטו דא? וואס איז דא צו טון פרייטאג אין די הויז? איך וויל האבן יראת שמים, האבן א אידישע שטוב, וואס איז דא צו טון פרייטאג? זעסט נישט אז דער סמך מם זיצט ביי דיר אין שטוב? אז די זמן איז 8 אזייגער און דו קומסט נישט אן צום שבת, 4 אזייגער די זמן קומט, וואס, איך ווייס דאך נישט וואס צו טון מיט די פרייטאג, אונז שלאף מיר און אונז שלאף מיר און אונז שלאף מיר און אונז שלאף מיר, וואס קען מען טון? א אידישע פרוי זאל זיין אויסגעמוטשעט פרייטאג צונאכטס ביי די סעודה? פארוואס שלאפט נישט דיין ווייב צוויי דריי שעה פרייטאג נאכמיטאג זאל זי יא דיר קענען אריינברענגען די פיש אזוי ווי ס'קומט א אידישע סעודה מ'רעדט דאך נישט א מענטש פילט נישט גוט א מענטש איז nauseous אזוי לכתחילה אויסשטעלן א שטוב אויף די פארקערטע אופן זאג איך מיך איך וואס איז די מעשה מיט דיר זאגט ער מיר וואס זאל איך טון מיין ווייב קען זיך נישט רירן ביים זמן פארוואס טאקע פרעג איך אים פארוואס טאקע. מיר נישט בייגעפאלן לחלום אז ס'איז דא אזא זאך אפילו ביי ערליכע אידן. א שבת טיש? רעדט נישט ווען די ווייב פילט נישט גוט בערל, זיך אויפשטעלן אמאל העלפן אבער. אזוי קומט א שבת טיש. טאטע זיצט, זינגט זמירות, די מאמע ברענגט אריין די עסן, ס'איז שוין דא עלטערע קינדער העלפן די עלטערע קינדער אריינברענגען. זאגט מיר א משפחה מיין ווייב איך האלט נאך נישט, ס'איז צו א גרויסע מדריגה פאר מיר. אבער איך קומט דאך פון איר ממש א גאנצע פרשה. נישט קיין חילוק, אבער פארוואס טאקע זאלן די ווייבער נישט שלאפן פרייטאג נאכמיטאג? ביי ענק לייגט מען זיך נישט אראפ שלאפן פרייטאג נאכמיטאג? סוד היסודות! א אידישע שטוב, א ערליכע שטוב. מ'לייגט זיך נישט אראפ שלאפן ביי דיר. מ'לייגט זיך נישט אראפ ביי ענק שלאפן. ס'איז אזוי לאנג די טאג, כ'ווייס נישט וואס צו טון. זישע, מ'לייגט זיך נישט אראפ די גאנצע משפחה שלאפן. וואס איז די ווארט פון מונקאטשער רב? פארוואס ס'שטייט נישט אז. מונקאטשער רב ברענגט אין דברי תורה. הייליגע מונקאטשער רב, הייליגע מנחת אלעזר, די הייליגע מנחת אלעזר, האט דאך נישט קיין השגה וואס הייסט הייליג, פייער, צדיקים קדושים שרפי מעלה, ער ברענגט אראפ פון קאזשניצער מגיד, נישט זיין ווארט, ער זאגט נאר פשט, די מגיד פון קאזשניץ האט געזאגט אז ער פארשטייט נישט פארוואס דער אייבערשטער זאגט נישט אין די עשרת הדיברות מען זאל שלאפן פרייטאג. האסט אמאל געהערט דעם דיבור? מוהרא"ש האט עס געזאגט. דער הייליגער קאזשניצער מגיד זאגט, ער פארשטייט נישט פארוואס עס שטייט נישט אין עשרת הדיברות אז מען זאל שלאפן פרייטאג. זאגט דער מונקאטשער רב אין דברי תורה ס'שטייט יא. זכור את יום השבת לקדשו. דאס קען נאר זיין אז מען לייגט זיך אראפ פרייטאג. זאג עס פאר מיינע קינדער אויך, הפצה הפצה הפצה, איך בין זייער פיין. דא גענוג צייט צו גיין הפצה, זע דאס שבת, עס קומט פרייטאג צונאכטס זאלסטו האבן אביסל מוחין. א גאנצע טאג גיין ליידיג, ווייסט נישט וואס צו טון. זעלבע זאך די בחורים, נישט אלע בחורים זענען דא. גיט א קום אריין אין בית מדרש, אכט שעה ביטול הזמן, וואס קענסטו יעצט טון מיטן שבת? אכט שעה ביטול זמן, לייג דיך אראפ אביסל. אבער בפרט א אינגערמאן, ביי דיר לייגט מען זיך נישט אראפ? האסט א ערליכע שטוב? אונז מוז זיך קענען משדך זיין? ס'איז נישט קיין דזשאוק. מ'האט מיך אנגעשראקן ווען איך בין געקומען צום ברסלב אז איך וועל נישט האבן קיין שידוכים, איך וועל נישט האבן קיין שידוכים, איך דארף דיינע שידוכים, איך דארף דיינע שידוכים, איך דארף נישט דיינע שידוכים. איך דארף משפחות וואס לעבן מיטן אייבערשטן, משפחות וואס לעבן מיטן שכן, משפחות וואס קוקט ארויס פון פענסטער וואס טוט די שכן יעצט? אה, די שכן טוט אזוי, מען זאל אויך אזוי טון, די שכן קוקט אויפן שכן, די שכן קוקט, עס איז נישט אז עס קומט ערגעץ אן צו א גאס, עס איז אזא, עס איז א רינדעכיגע גאס, עס איז א רינדעכיגע גאס, קיינער ווייסט נישט אויף וועם צו קוקן. און תחילת התקרבתי האט מענטשן האבן גערעדט צו מיר אזוי וועגן זאלסט וויסן ביסט א מאבד עצמו לדעת דו גייסט נישט מאכן קיין שידוכים, איך בין אזוי שרעקעדיג און איך פלעג גיין צום אייבערשטן וויינען, נישט אזוי ווי דו זאגסט איך וויין צום אייבערשטן, ווייסט כ'מיין די אויסדרוק איך האב געוויינט צום אייבערשטן, איך האב טאקע געוויינט, שוין געווארן אזא ווארט ווייסט, וויין צום אייבערשטן, איך האב געוויינט. געוויינט, אינעווענדיג האסטו געטראכט א רגע, געווען אביסל עמאושענעל, האסט געוויינט. איך האב טאקע געוויינט, רבונו של עולם איך ווייס נישט וואס צו טון, איך דארף זיין א ערליכע איד, איך האב געטראפן דא א רבי, סאו איך זאל יעצט אוועקגיין פון די רבי ווייל אין פינף יאר ארום גיי איך נישט מאכן קיין שידוכים, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, ס'קען נישט זיין. האסט אזוי געבעטן, איך האב נאר אויף דעם געבעטן. כ'דארף היינט ווייטער בעטן אויף דעם, איך טראכט אסאך מאל אזוי ווי דעמאלטס, אפשר היינט טראכט איך שוין שוין, ס'איז שוין מסודר, ס'איז דא א קהילה, ס'איז דא מיט וועם זיך משדך צו זיין. א אינגערמאן זאגט מיר אז די ווייב איז אהיימגעקומען פון די פרויען צאמקום צוויי וואכן צוריק, זאגט דאס, דאס קען זי נאכנישט, די מדריגה וואס דער ראש ישיבה רעדט קען זי נאכנישט, וואסערע מדריגות רעד איך דא? איך ווייס ס'דא פרויען וואס קענען נישט אפשערן די האר, אבער א חסידישע משפחה, א ערליכע משפחה. ישיבה זאגט אז די פרוי ברענגט אריין שבת די סעודה און טראגט ארויס, זאג איך וואס איז די מעשה מיט דיר? די ווייב פילט נישט גוט? אז די ווייב פילט נישט גוט וועסטו גיין העלפן אויב די ווייב פילט גוט? זאל מאכן דא א א א מאדערנע שטוב, די פרוי וועט גיין אין כולל און דו וועסט גיין און דו וועסט גיין, יא ס'איז דא אזוי, די פרוי גייט אין כולל און זי לערנט און זי זאגט תורות ביים טיש, זאגט תורות ביים טיש. א אינגערמאן זאגט מיר דא, נו, ביי זיין שווער אינדערהיים, די ווייב, די שוויגער זיצט ביים טיש און זי זאגט טשאדעלע באדעלע מעשות, און די טאטע, די שווער איז א שמאטע, פשוט א שמאטע. הערסט? די שווער איז א שמאטע, קען זיך ניטאמאל אראפזעצן א טעלער זופ, א לעפל זופ ארייננעמען אין מויל, די מאמע זאגט תורות, נעבעך א טובה. זאגט מיר מיין ווייב איז אויסגעמוטשעט נאך אזא שווערע טאג פרייטאג, פרייטאג דארף זיין די. טאר עס נישט זאגן ווייל שבת איז די שענסטע טאג, אבער פרייטאג איז שוין שוין אזוי, שבת דארף מען שוין צוריק קלינען, שבת דארף מען שוין אויפקלינען, פרייטאג איז דאך א הערליכע טאג, וואס איז דא צו טון פרייטאג? ביי דיר איז אזוי, מען לייגט זיך אראפ שלאפן פרייטאג, יסוד היסודות, דיין ווייב שלאפט פרייטאג? ברוך השם. אלע קינדער זענען אינדערהיים פרייטאג. וואס? אלע קינדער זענען אינדערהיים פרייטאג. וואס? סאו די אכט שעה וויפיל שעה קען מען שלאפן? צוויי שעה? נו, מ'גייט מ'נעמט זיי ארויס אין מקווה, און מ'נעמט זיי ארויס אינדרויסן אביסל מיט טועמיה. און מ'צינדט שוין אביסעלע צוריק אביסעלע לעכט פריער. פרובירט אויסצושטעלן דעם טאג די בעסטע וואס מ'קען. נישט מ'קומט אהיים צען מינוט פארן זמן פליט עס. ער לויפט אין מקווה בין השמשות. ווערט א פעקל פלייש א האלבע שעה פארן זמן, ווען פאר נעקסטע וואך אדער פאר די וואך? אבער דאס זעט מען דא אין די גמרא אז ר' מאיר האט זיך אריינגעזעצט אין א שטוב ערב שבת, אינטערעסאנט רשי זאגט ביי בכל בית שמשי של ערב שבת, די גמרא שטייט נישט אז ס'איז שבת, כל בית שמשי של ערב שבת, און דא אין די גמרא איז נישט משמע אז ס'איז א קאפל, אבער הנהו בי תרי. אז הנהו בי תרי, אין די עין יעקב גמרא שטייט קלאר אז ס'איז געווען א פאר פאלק, א פאר פאלק איז זיך יעדע ערב שבת איז דער שטן דארט געווען, ביז ר' מאיר איז געקומען און ר' מאיר האט, וואס דארף מען זיך דא קריגן? וואס דארף מען זיך דא קריגן? וואס דארף מען מאכן פרייטאג? שטייט אין הלכה פון מיטוואך הייבט זיך שוין אן, הייבט זיך שוין אן. נפש רוח נשמה הייבט שוין אן צו קומען פון שבת, מען קויפט שוין איין פון מיטוואך, אונז ביי אונז אינדערהיים מאכט מען מיטוואך קויפט מען איין פאר שבת, יא, מ'האט נישט אינמיטן די וואך ס'פעלט א מילך ס'פעלט א ברויט, מען מאכט דאך איינמאל א וואך א גרויסע, מוהרא"ש זאגט מ'זאל איינקויפן פאר שבת, אלץ איז לכבוד שבת און וואס בלייבט איבער איז שוין פאר די גאנצע וואך, אזוי באקומסטו באצאלט פאר דעם, ביי ענק פירט מען זיך אויך אזוי? מען מאכט שוין מיטוואך קויפט מען שוין איין לכבוד שבת אלי, מיטוואך קויפט מען שוין איין לכבוד שבת. כ'ווייס נישט דו דארפסט מיך נאכמאכן, מאך נישט דא אזא א חסידות פון, איך זאג דיר אזעלכע זאכן וואס ביי אונז טוט מען, קענסטו טראכטן ביי דיר וויאזוי צו טון. קאך די פיש פרייטאג נאכמיטאג. ביי אונז קאכט מען שוין מיטוואך, מיטוואך. אזוי צוביסלעך, דאנערשטאג מאכט מען שוין דאס, פרייטאג איז שוין, פרייטאג איז א טאג וואס מען ווארט שוין אויף שבת, מען ווארט פשוט אויף שבת. וואס איז מיט מקבל שבת פרי? ווייל עס איז אזוי צוויי האלב שעה פריער שוין איז אביסל די גאנצע סעודה איז רואיג. מען קען מקבל שבת זיין פריער, מוהרא"ש האט נאר נישט געהאלטן פון דעם, מוהרא"ש האט געהאלטן אז מענטשן זענען נאכדעם מזלזל אין מוצאי שבת. די רעבעס די רעבעס שטוב האט דאך געצינדן לעכט פריער, מען מעג מקבל, די movement וואס איז דא early שבת, מוהרא"ש האט געהאלטן דאס איז א פגם אויף מוצאי שבת, מענטשן קענען נישט אויסהאלטן אויף רבינו תם, און אז דו ווארטסט נישט אויף רבינו תם האסטו נישט קיין שבת, אז דו דו ווארטסט נישט די 10 מינוט נעמסט א ציגארעטל, די 10 מינוט פארדעם האסטו פארלוירן דעם שבת. שפילט נישט מיט דעם, דאס איז די גאנצע זאך, ווייל מוהרא"ש האט דאך שוין געדאווענט, ווען געדאווענט מוהרא"ש מנחה? בית מדרש? ביי די זמן, נו. דאס איז אויך אין סאטמאר דאס early שבת. דו ווייסט פון דעם? דאס איז early שבת, אין סאטמאר דאווענט מען א שעה נאכן זמן דאווענט מען מנחה. ס'איז אויך early שבת אבער, און אסאך מאל 10 מינוט פארן זמן, און אסאך מאל, מוהרא"ש איז נישט געווען אזוי פונקטליך. מוהרא"ש האט געהאט א ענין אז מענטשן זאלן זיך נישט באקוועם מאכן אין בית מדרש. אזוי מיין איך, אזוי טראכט איך, שכנים, ניין? זיי געבן א קום אן, מ'האלט שוין ביי לכו נרננה, וואס איז די מעשה דא? נעקסטע וואך? האסט פרובירט אויסרעכענען ווען מ'הייבט אן דאווענען? געדענקסט? עפעס אזא אזא אזוי טראכט איך אז דאס, וואס? מיין טאטע איז אנגעקומען, נאך שוין לאנג געדאווענט. זאגט מוהרא"ש זאגט מיין טאטע, נו, וואלסטו טון אזוי ווי דו זאגסט, פארן שקיעה געהעריג דאווענען. כ'האב נישט געקענט אויסרעכענען דאס, וואס איז. אבער די זאך מען מאכט שוין שבת און די גאנצע וועלט פארט און קומט. נו? איז עס נישט גוטע חינוך פאר די קינדער אזא זאך? ניין, דאס איז דאך הלכה, דאס איז הלכה. די גאנצע וועלט פארט און קומט שבת אויכעט, וואס הייסט? אונז וואוינמער אין שטאט, ביי אונז אין שטוב, מקבל שבת פריער, דאס איז הלכה, דאס קענסטו אויסלערנען די קינדער, אבער די מענטש זאל נישט מזלזל זיין אויף מוצאי שבת. דאס איז די גאנצע פגם. קענסט מאכן early שבת, איך צינד אז די אייבערשטער העלפט מיר, איך האב נישט א פונקטליכע צייט ווען אונז צינד מיר אינדערהיים אבער ברוך השם ביי אונז שלאפט מען אזוי א געהעריגע שלאף פארשטייסט, עס איז נישט אזוי ווי מען שלאפט א האלבע שעה, אזוי 3 שעה, שוין, וועקט זיך אויף, דארף מאכן פריש מאכן די פיאות. מען שלאפט שפעט פרייטאג נאכמיטאג, יא. קענען די קינדער נישט איינשלאפן ביז עס. דארפן נישט איינשלאפן פאר שבת ביינאכט. איינער דארף זיי babysit ן. טאטע מאמע נעמט זיך אויך אויף פרייטאג צונאכטס, מאכט א חסידה. So א מענטש, ער פייניגט זיך יעצט ווייל ביינאכט, so ער לייגט נישט שלאפן די קינדער שבת נאכמיטאג ווייל מוצאי שבת, וואס איז מוצאי שבת? עס איז מוצאי שבת דעמאלטס פרובירן מיט זיי צו גיין ווייטער. אבער פרייטאג נאכמיטאג זיי צו צו גיין שלאפן, צו מאכן א שיינע סעודה, ווי יאגסט, ווער יאגט זיך? ביסט דאך אויך געשלאפן שבת פרייטאג נאכמיטאג. לכתחילה איז געזאגט צו מאכן early שבת? מיינסט צו זאגן אויב לכתחילה'דיגע זאך? צו צינדן לעכט פריער? צו גיין דאווענען מאכן א סעודה? וואס רעדסטו? צו גיין דאווענען. אין שולחן ערוך איז א לכתחילה'דיגע זאך. אויך אינמיטן די וואך אויך? אז וואס? מעריב פרי? ווען איז די לכתחילה צו דאווענען מעריב פרי? ווען פון ווען? מעריב דארף מען דאווענען ביינאכט. אזוי געמאכט געזאגט פאר יעדן שיעור. האט זיך פרעגן די דיין. ס'איז נישט לכתחילה? מעריב דאווענט מען ביינאכט. ווען רבינו תם? ניין, מ'קען דאווענען פריער אביסל. אבער מ'קען צינדן לעכט פאר שבת פארן זמן און. קאכן די עסן דארף אויך די ווייב אדער דאס קען יא? וואס? עסן פאר שבת. אייבערשטער העלפן. ס'הייבט אן רעגענען, זעט אויס אז מ'דארף שוין ענדיגן די שמועס, שוין אריינגעגאנגען אין צו פרטית'דיגע זאכן, היכל הקודש איז נישט די דיטעילס, פארשטייסט? היכל הקודש איז דאס רעדן צום אייבערשטן, אוה, גשמי ברכה, מחיה מחיה. מחיה מחיה.